koman i lé ? Toujour avèk plézir ke nou retrouv anou zordi pou in nouvèl resèt dan la kuizine La Rényon, nout péi. É zordi, nou va fé dé sosis avèk dé pomdetèr. Alor, sé in pla lé asé rish kanmèm, in. Nou pé itiliz ali an pla prinsipal. Va faloir anou dé gro piman ke nou va ashé finman, kom zot la vi la. Va faloir anou osi du zinzanm. Zinzanm, mi ékrazra pa zordi, nou va koup ali an ti dé, de fason a fé konfir le zinzanm kan li frit dan la marmit. Va faloir anou osi, kom ingrédian, va faloir anou du piman, de lay ke nou va ékrazé apar. Lay, zot i pé osi koup ali finman, zot i vé mèt dedan, in, la poin problèm. Nou va itilizé osi dé zoignon. Alor, i fo anou in bon zoignon pou, sé in pla, lé pou in a dé pèrsone. Si zot lé in bon manzèr, in sèl pèrsone lé larzman sifizan, in. Apré lé zoignon, nou va koupé lé tomat an fine lamèl. Nou va pran soin osi, la ma va mont azot koman éplish pomdetèr, in. Donk, nou va pran soin zis avan, éplish lé pomdetèr, koup ali. Fo pran lé pomdetèr de mèm kalib, ou sinon sa, si lé in pé lé gro, in pé lé pti, bin, éséy de koupé apépré de mèm grosèr, de fason la kuison i devien omozèn é trè sinp, in, sétadir i kui tout an mèm tan, ke néna in pé fine kui, in pé pankor kui. Nou va azouté lé sosis a frir dan in gran marmit. Dabitid, demoun i koup sosis par bout pou fé frit, mi trouv ke défoi, kan i koup, si zot néna de la bone sosis, zot i koup ali par morso, i pèrd in pé le ji, i sava an luil. Donk, nou va fé bien revenir lé sosis dan la marmit é nou va rézèrv ali, nou va mèt ali de koté. É kan nou la fine mèt ali de koté, nou va komansé a mèt lé zoignon dan la marmit. Zis apré lé sosis, nou mèt lé zoignon ke nou va fé frit an premié. La resèt lé sinp, in, fasil a fèr, pa de konplikasion, in. Sé in resèt tipikman nout péi, La Rényon. Alor, fo la marmit lé bien sho, in, kom dabitid. Nou azout lé zoignon andan é nou lès revenir bien kom k'i fo, avèk in fé asé vif. Parske normalman, kan ou mèt le fé dou desou, lé zoignon i devien luizan, i konfi pli fasilman, in, i vien pa roz. Donk la, nou la voulu fé rousir lé zoignon avèk le zinzanm ke nou va fé konfir dan luil bien sho mèm. Li va rann tout son bann zarom pou nout pla lé gayar mèm. Apré sa, nou va azouté lé gro piman andan. Nou va fé revenir lé gro piman. Nou va fé frit ali in pé dan luil ke zot i voi la, dan lé zépis ke nou la fé o tou débi. É kom moin mi di souvan, i fo pran son tan, alé ti dousman mèm, pou pouvoir avoir in rézilta asé korèk. Alor, lé piman, kom zot i voi la, lé gro piman, sa lé pa for, in. Sé pou sa moin la azouté osi dé ti piman martin andan, in, parske néna dé jan i èm kan lé bien for, in pé kom moin. Moin, mi èm kan lé bien épisé, le kari, donk i donn le gou. La, nou azout le lay é le piman andan. Nou tourn ali bien kom k'i fo. É nou azout la tomat, parske nou la pa koupé gran shoz kom tomat, in, zis in ti tomat lasé, parske nou sa pa fé in rougay pomdetèr, nou sa fé dé pomdetèr avèk dé sosis asé lézé. Alor, sosis, kom mi di, in, i fo pran sa dan in sharkitri tradisionèl, in. Mi pans k'i égzis ankor inn dé La Rényon ki fé du tradisionèl, vréman avèk dé sosis ke lé pa gra, kom nou labitid de trouvé sur le marshé. É donk, nou azout lé pomdetèr ke nou va fé revenir dan la marmit avèk lé zépis. Fo bien fé rouzir in ti pé lé pomdetèr andan, in. Donk apré la, nou va azouté de lo é nou va bien tourné pou lès ali kuir. Nou azout osi in ti pé de safran, ma oublié di azot, mé normalman, zot la vi dan la lis dé zingrédian, néna du kurkuma andan. Alor, zot i azout in ti pé de kurkuma é zot i suiv la resèt an mèm tan ke nou, ke moin mi fé pou zot. De lo, i fo azouté in pé, é kom shak foi mi di, azout touzour de lo lé sho dan zot kari, sof ka kontrèr, sof si i fo azout de lo fré, nou azout de lo fré. Mé i fo toujour azouté de lo bien sho parske, bon, ba, si nou azout lo fré dedan, i arèt la plipar di tan la kuison. I blok la kuison de nout pla. É apré, lé in ti pé konpliké pou fé rodémaré. É défoi, le kari i kui pi non pli, in. É parèy, sèrtin, parèy la viann koshon, défoi, si ou la mèt de lo fré andan, alor ke li lé bien sho konm k'i fo, néna dé shans, sir é sèrtin, ke zot kari i kui pa ditou. Alor donk la, nou va pran lé sosis ke nou la fé revenir dan luil talèr la. Zot la vi, lé sosis lé zis pasé dan luil. É sé dé sosis ke moin la pri, moin la la shans d'avoir sé sosis la, an moin de 10 minit, li lé déza kui. Apré, néna dé jan i èm la shèr a sosis kan lé bien moulu a lintérièr, é néna i èm lé an morso. É d'apré le sharkitié ke moin lavé vi, normalman, li la di amoin, par rapor lé sosis, néna in poursantaz de gra é in poursantaz de mèg, i fo rèspèkté. Plis de mèg, moin de gra. Voilà, lé pomdetèr dan la sos la bien revenu. Nou azout lé morso de sosis ke moin la koupé bien konm k'i fo. Nou va tourn ali bien é nou va kouvrir la marmit anviron 2 a 3 minit, le tan le ji i rant in pé dan le ji de la sos dé pomdetèr, i rant bien dan lé sosis. Voilà in resèt pa tro konpliké pou fèr, fasil, mi diré. É mi di azot bon lapéti, tienbo séré, larg pa. Éséy de konsomé lokal é éséy de mèt anlèr nout kuizine La Rényon, lé gayar pou le kor, lé bon pou nout santé. Sé sa, mi di azot mèrsi zot tout, ni artrouv a la proshèn.